Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашни ыйтупа тивӗҫлӗ йышӑну. Республика парӑма пайӑн-пайӑн тӳлесе 340 миллион тенкӗ перекетлет. Паха та тутлӑ. Ача сачӗсенчи апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӗрӗслекенсем ҫапла хакларӗҫ. Студентсен кунӗ умӗн парне. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем ҫамрӑксене хӑйсен ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Иртнӗ ҫул Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен умӗнче пуҫтарӑннӑ парӑма 2018-мӗш ҫулта пайӑн-пайӑн парса татасси пирки каланӑччӗ. Республикӑра ҫак ыйтӑва еплерех татса парассине паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, реструктуризацине шута илмесӗр регионӑн 2022-мӗш ҫулччен 6 миллиард тенкӗ парса татмалла. Ҫӗршыври финанс министерствипе Чӑваш Ен правительстви тунӑ килӗшӳ тӑрӑх пӗтӗм парӑмпа республика ҫичӗ ҫултан татӑлмалла. Икӗ енлӗ килӗшӳ тухӑҫлӑ, регион 2018-2019 ҫулсенче 340 миллион тенкӗ перекетлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, укҫа-тенкӗпе республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртӗҫ. Пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантарасси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Нумай тӑрӑхра ҫак хушма пулӑшупа ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Программа мӗнле пурнӑҫланнипе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллаштарчӗ. Ӑна валли 2018-мӗш ҫулта республика хыснинчен 75 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен 57 миллионӗ ял тӑрӑхӗсенчи проектсене пурнӑҫа кӗртме. Республикӑра пурӑнакансем кӑҫал 210 проект хатӗрленӗ. Ырӑ пуҫарӑва ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен 70 проценчӗ хутшӑнӗ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килекен укҫан пархатарне Чӑваш Енри пур ял ҫыннисем те туйма пултараҫҫӗ. Халӑхӑн хӑйӗн ҫеҫ пуҫаруллӑрах пулмалла. Кӑнтӑр Европӑран Чӑваш Ене. Пӗлтӗр нарӑс уйӑхӗнче Сочире иртнӗ инвестици форумӗнче Чӑваш Республики Италири телематика университечӗпе килӗштерсе ӗҫлеме алӑ пуснӑччӗ. Ун чухне Итали бизнесменӗ Стефано Бандеки Чӑваш Енре селекципе вӑрлӑх хатӗрлекен центр хута ярасси пирки сӑмах хускатнӑччӗ. Ку ӗҫе малалла мӗнле аталантарассине паян чикӗ леш енчи хӑнасем Михаил Игнатьевпа сӳтсе яврӗҫ. Инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме итальянецсем чикӗ леш енчен тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ вӑрлӑхӗ кӳрсе килесшӗн. Кунта вара унпа ӗҫлесе тухӑҫ паракан тӑвасшӑн. Пирӗн тӑрӑхри ҫанталӑка шута илсе хӑяр-помидор, баклажан, пӑрӑҫ, мӑн хӑяр, пӗтӗмпе 14 культура вӑрлӑхне ӳстерсе теплицӑра тата уҫӑ тӑпра ҫинче акса ҫитӗнтерме палӑртаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ проект пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗршыв ертӳҫин суйлавӗ иртет. Раҫҫей Президенчӗн ятне халӑх хӑй татса пама тивӗҫ. Унччен вара ертӳҫӗ пуканне йышӑнма хатӗррисем ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Тӗрӗсрех каласан, суйлав ятсӑрне лекес тесе сасӑ пуҫтараҫҫӗ. Тупӑшу еплерех пынипе Мальвина Петрова корреспондент тӗплӗнрех паллаштарать. Паянхи куна президент пуканне йышӑнас шухӑшлӑ пулнӑ 70 ҫынра ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ 16-шне ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ Владимир Жириновский тата Павел Грудинин парламентри партисенчен тухнӑ май тӳрех суйлавӑн тӗп ятсарне кӗреҫҫӗ. Ыттисен вара иккӗмӗш тапхӑр алли витӗр тухмалла. Вӗсен шутӗнче икӗ Владимир, Путин тата Михайлов. Уйрӑм ҫын пек хӑйсемшӗн сасӑ пуҫтараҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗр партирен мар, уйрӑм ҫын пек хутшӑнаҫҫӗ суйлава. Ҫавна кура сахалтан та 300 000 ҫынна алӑ пустармалла вӗсен. Кирлинчен ытларах пулнине кура Владимир Путин регионсенчи штабӗсем паянтан сасӑ пуҫтарма пӑрахаҫҫӗ. Ку е вӑл парти ятӗнчен тухнӑ 12 ҫыннӑн ҫӗршер пин сасӑ пуҫтармалла. План тултарнӑ граждансен пуҫарулӑхӗ ятӗнчен хутшӑнакан Ксения Собчак тата Панулми Яблоко парти ятне хӳтӗлекен Григорий Явлинский штабӗсем паянтан сас пуҫтарас ӗҫе чараҫҫӗ. Вӗсем те виҫҫӗмӗш тапхӑра куҫаҫҫӗ. Раҫҫей ертӳҫи пулма ӗмӗтленекен тепӗр тӑхӑр ҫыннӑн сас пухса ҫитермелӗх шӑп та лӑп эрне юлчӗ. Кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче 18 сехетчен пухнӑ сасӑсене кӑна шута илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Чи пултаруллӑ ертӳҫӗсем нарӑс уйӑхӗнче Сочи хулинче пухӑнаҫҫӗ. Краснодар тӑрӑхӗнче Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене палӑртӗҫ. Финала 300 ҫын тухнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен 30 ытла ертӳҫӗ каять унта. Иккӗшӗ Чӑваш Енрен. Наци телерадиокомпанийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Оксана Ачкасова тата Чӑваш Республикин Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представителӗ пулнӑ Леонид Волков. Раҫҫей лидерӗсем конкурс пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Унта кирек мӗнле шайра ӗҫлекен тата ертӳҫӗре 5 ҫултан кая мар тӑрӑшакан ҫын хутшӑнма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне кандидатсен 50 ҫултан аслӑ пулмалла мар. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ӑмӑрту Чулхула тата Самара хулисенче иртнӗ. Чӑваш Енрен 19 ҫын ҫурма финала тухнӑ. Паян вӗсем хӑйсен кӑмӑл-шухӑшӗпе пӗр-пӗрне паллаштарчӗҫ. Конкурса Владимир Путин хушӑвӗпе Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗ тата патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн аслӑ шкулӗ ирттерет. Унӑн тӗллевӗ – пултаруллӑ ертӳҫӗсене палӑртса ҫӗнӗ пӗлӳсем парасси. Нарӑсӑн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен «Сириус» вӗрентӳ центрӗнче 100 ҫӗнтерӳҫе палӑртӗҫ. Вӗсенчен кашни 1 миллион тенкӗ грант илӗ тата пӗр ҫулталӑк тӗрлӗ енӗпе ӑсталӑх пухма пултарӗ. Вӗсемпе Раҫҫей правительствинче тӑрӑшакансем, пысӑк компанисен пуҫлӑхӗсем, ҫӗршыври паллӑ ҫынсем ӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Ульяновск тӑрӑхӗнчи пӗр ача садне ҫӳрекенсене вӑхӑтлӑха йышӑнма чарӑннӑ. Сӑлтавӗ харӑсах 11 ача вар-хырӑм пӑсӑлнипе аптранӑран больницӑна лекни. Кун пек тӗслӗхсем ан пулччӑр тесен, паллах, ачасен апат пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ ача садӗнче шӑпӑрлансене мӗн ҫитернине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку ачасен сывлӑхне витӗм кӳрет, унсӑр пуҫне ӗмӗрлӗхех апатлану йӗркине ҫирӗплетет. Ывӑл-хӗрне мӗн ҫитернине вара ашшӗ-амӑшӗпе танах Роспотребнадзор, ветеринари служби тата ытти яваплӑ организацисен ӗҫченӗсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Жанна Ивановӑн хӗрӗ килӗнче япӑхрах ҫиет пулсан та кунта мӗн панине вара турилккере нимӗн те хӑвармасть. Уйрӑмах тӑпӑрчӑ икерчи юратать тет вӑл. Пӗтӗмпе ачасене кунта 4 хутчен апат ҫитереҫҫӗ. Садике ҫӳрекенсене мӗн ҫитерессине 10 кун маларах палӑртса хураҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне те, санитари тӗлӗшӗнчи лару-тӑрӑва та ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ашшӗ-амӑшӗн тӗрӗслевне пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа апат тутлӑ мар е пахалӑхсӑр тесе ҫӑхав ҫыракансем пулман. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансен ӗҫӗпе Шупашкарти студентсене паллаштарчӗҫ. Пӗр эрнене пынӑ студентсен десанчӗ вӑхӑтӗнче ҫамрӑксене полици ӗҫченӗсен тивӗҫӗсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Тӗрлӗ службӑра вӑй хуракансемпе ӗҫлесе курма май пачӗҫ. Акци вӑхӑтӗнче студентсем полици ӗҫченӗсемпе тӗп хула урамӗсене хурала тухса курнӑ. Ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен уйрӑмра тимлекенсемпе ҫӳренӗ. Ҫул-йӗр ҫинче пулса иртнӗ пӑтӑрмахсене тишкернӗ. Тӗслӗхрен, кинологи служби кунта студентсене подразделени уйрӑмлӑхӗсем ҫинчен тата хӑш ӑратри йытӑсем хӗсмете юрӑхлине каласа кӑтартрӗҫ. Анчӑксене хӑнӑхтарусем тума вӗрентес йӗркепе паллаштарчӗҫ. Ҫулленех иртекен акцире Шупашкарти аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенче тимлекенсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пулас юристсем те, журналистсем те, экономистсем те пур кунта. Яваплӑ тытӑмра ӗҫлекенсем студентсене хӑйсен ӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ, кулленхи кун йӗркине каласа кӑтартаҫҫӗ. Паян вара акци вӗҫленнӗ май ҫамрӑксем хӑйсен кӑмӑл-туйӑмӗсене, мӗне вӗреннине, мӗн кӑмӑла кайнине уҫса пачӗҫ. Все было очень интересно, познавательно. Акци питӗ интереслӗ те усӑллӑ пулчӗ. Пурне те тав сӑмахӗ калас килет ҫак акцие ҫулленех йӗркеленӗшӗн. Мана ытларах ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен службӑра ӗҫлекенсемпе пӗрле ҫӳреме килӗшрӗ. Ман шутпа ачасене кӑшт урӑхларах воспитани памалла. Унсӑрӑн вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратаймастӑн. Халӗ студентсем каллех парта хушшине ларӗҫ. Кунта курни, илтни вара пурнӑҫра пулӑшма пултарӗ теҫҫӗ яшсемпе хӗрсем. Пӗлтӗрхи ҫакнашкал тӗлпулу хыҫҫӑн, сӑмахран, темиҫе ҫамрӑк хӑйӗн пурнӑҫне полици хӗсмечӗпе ҫыхӑнтарма шутланӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Шалти ӗҫсен министерствин Етӗрне районӗнчи уйрӑмӗ Анатри Ирҫе ялӗнче 1960 ҫулта ҫуралса ӳснӗ Полякова Полина Марковнӑна шыраса тупма пулӑшу ыйтать. Хӗрарӑм пӗлтӗрхи раштавӑн 16-мӗшӗнче килӗнчен тухса кайнӑ та таврӑнман. Ҫухалнӑ ҫын 155, 160 сантиметр ҫӳллӗш, илтмест те, калаҫмасть те. Ҫак тапхӑрта ӑна курнӑ ҫынсене Етӗрнери 22, 274 е 02 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.